bi risk biɛ ka̱n gua̱a̱k ko̱o̱r. Cɛ rɛ ɣöö bä mi ti gua̱a̱k ko̱o̱r ci men jäkɛ something kiɛ nyɛr ci bi tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Kä law of rule kɛ ɣöö thia̱k ɣöö ba yɛ näk. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kä cultures tekɛ thi̱n. Ci kɔn go̱o̱r kuak. Go̱o̱r kɛ ni enemy te ɣöö ba woc ku nath. Yɛn ɛ, for example, ko̱l dan ɛ ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Mëë tuɔɔk kä Gatluak Bum kɛnɛ gat ini. Kɛ lany mɛ mɛ wä kä mi la cuali ŋa̱t ni, mi la na wa puak thin. So, jap jabi. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ wä näk. Kɛ nɛy ti ŋuan cikɛ wä. Ɛlɔ wä kɛ gat. Right? Mi ji̱n gɛɛt ŋäcni ɣöö tëkdu bɛ kuɛ̈ɛ̈ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱ri ni kuak nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n thil i̱ kuak. You have to work kɛ ɣöö bi kuak jek kɔn ko̱r tɛr kɛ gua̱n tɛr biɛ ŋa̱c i̱ ca clean i̱ gua̱a̱ area bi kulɛ wä. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kä South Sudan ni tëë la wä bä li̱w kɛn kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱ mɔ bi yɛ rɔɔdu regroup. Ɛ regroup du naan mi te buɔm thi̱n mi ca yuɔr jɛ kiɛ te mec tin a bi gɛni näk kɛ number di rɛydun. A dee yɛ jiök ni ɣöö gat cɛ gua̱a̱. Thil mi bi no̱ŋ yɛ. Kɔn du ran mi cia dundu mi kɛn ni short time la jiɛnɛ kä dɔŋ duɔth duɔth kä piɛl lɔ ji̱ ram mi ci li̱w. You have to be a ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ko̱r tɛr kɛ ɣöö gua̱n tɛr bi dɔŋ cɛ rɔ tɔ̱w ɛn gua̱a̱ wi̱i̱ ga̱th thi̱n. Cɛ kɔn tuɔɔk ŋɛ̈dan kä nyuum tɔn. So tëë nɛy ti wä kuäŋni ni kuak, ji̱ tɛr. So te ji̱ tɛr dɔ̱ŋ ca raan bä tëë duel kɛ mac. Gua̱a̱ wi̱i̱ ɛn ɣöö bi kuak tin te duel. Bikɛ wä ka̱n. And then bi rɔɔdu jek lia̱a̱ kɛ ɣöö cɛ rɔ rial kɛ ɣöö ya ŋa̱c i̱ ram mi bo̱o̱lith bi li̱w. So dee yɛn ɛ reduce ɛn gat. Kɛ ɣöö gat bɛ yɛ bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ ben kɛ kui̱dɛ. Ci dee kua jiɛn dhɔr i̱ wi̱i̱ gat i̱ tëë kuak ji̱kiɛn i̱ wa ka̱n. Otherwise mi ca nɛy tin te nhiam ti kulɛ guɔ̱ɔ̱m mi ca kɛ joc dee ji̱ jäk gɛtdä ti kui̱c mi. Kɛ ɣöö tɛn cɛ nu tekɛ ɣöö i̱ bä duɔ̱ɔ̱c jäk, i̱ bä duɔ̱ɔ̱c jäk. You have to learn ɣöö biɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ nɛ ŋa̱t ɛ misbehave mɔ. Ma gat cä gua̱a̱ ji̱ ko̱r näkä na. Ci yɛn män ti kua wä kiɛ kɛ nyier kiɛ yɛn dhɔl tiani. So bia moc ni nɛy tin dɔ̱ŋ kulɛ te ko̱r ti nyieny kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ bia kɛ moc riɛk bikɛ lɛ ben te kä wä ba lɛ ben protect nyɔk. Kɛ cia vision kiɛ mission in work kɛ na cia wä kui̱c. Kɛ nɛy tin te kä front line tin nyieny kɛ na yɛn ci kɛn kuak go̱o̱r. But there is a case in work kä piɛl kɛ jɛ. Ca nɛn gua̱th ni kun ti ŋuan, but thop jɛ la advice, take it or leave it, it's up to you. Kɛ wä li̱w ni ji̱n, ci li̱w ni ɣän. Ɛn tin bi nööŋ, di dɔ̱ŋ di kɛ nööŋ, di kɛn cian ben gɛr kɛ gua̱a̱th tɔt. But bi li̱w rɛydiɛn before kɛn kɛn jek. You have to stop that behave more. Cä gɔaa. Kɛ gua̱n cieŋ cɛ rɔ rialikä. Cieŋ ni neighbor dee ji̱ nak duel kui̱ci kɛ cikɛ kɛr. You have to, ji̱n cu rɔɔdu jak ɣöö ji̱ ram mi lut.